Señor Schotte, pa hopi tempu e roi aki ta molestiá nos tur den Saliña. Kiko a motivá bo pa bin hasi e limpiesa ku a bin? Bon, na nos bisa impotensha ku a nase dia 15 di febrüari den sala di parlamento, kaminda frakshon di MFK a presentá un moshon pa eigenlijk un periodo di grasia tur e landfillnan ku Kòrsou tin, asta esun di Koraalspecht, wòrdu habrí liber di gastu pa un akshon nashonal di limpiesa start rònt Kòrsou. E koalishon aktual a disidí ku nan a focus riba e dia ei, riba ku e sushedat a wòrdu kousá dor di e pueblo, anto eigenlijk nan no tin ningun responsabilidat pa ku limpia lokual awe ta sushi. Frakshon di MFK na e momento ei a disidí ori di bai over na un skema propio. E skema propio aki a inkluí tambe Saliña. Mi ta kòrda apenas tres siman komo promé minister dje pais aki, m'a eksperenshá Tomas. Tomas tabata ta un regenbui ku a keda para riba nos isla, un nube ku a keda para riba nos isla seis ora largu, anto den dos den seis ora 252 milimeter di awa a kai riba e dia ei. Si nos tin e tipo di situashonnan aki den roinan rònt Kòrsou, anto den e kaso ku nos ta papia di Saliña, no ta straño ku bèrdat e dia ei i e siguiente dia bo a haña bo ku doñonan di negoshi a yena sakunan di pita ku aros pa retené awa pafó. Imposibel ku un riolering systeem ta asina aki kolapsá ku sushi, anto wak, lokual nos ta hasi awe ta ruim op e sushi. Pero DOW tin ku bin bin kita tur e lodo ku tin aki bounan ku mashinnan speshal pasobra e bokanan no ta laga e awa vlui. Wak ta 16 bario ta un proyekto humilde, chikitu, regional, e no ta nashonal. Fundashon Gerrit Schotte i MFK no ta gobièrnu. Nos ta un tim di boluntarionan, dumptrucknan, loadernan, hendenan ku a disidí bo sa kiko Schotte nos ta join bo ku e akshon di limpiesa aki. Nos ta den kustbaterij awe. Sakando ya kaba sushi, nos a hasi e limpiesa kaba, ora ku e dump trucknan ta koriendo e kilonan di sushi bai direkshon di mal pais. Nos ta den Saliña awe, nos ta den Choloma mañan. Asina ki nos tin un schedule di 16 bario ku nos ta atendé. Nos no por handle tur bario na Kòrsou. Esaki ta un aporte ku danki na e boluntarionan, ekiponan, mashinnan ku nos haña na nos disposishon boluntariamente duná i. Danki na bonnan di Selikor pa nos por dump e sushinan gratis na mal pais, nos por hasi e trabou aki. Mantene meneer a bisa awoi over di DOW. Bosan a aserka esaki tambe pa hasi limpiesa? No, mi ta kere atrabes di imagennan i tambe potretnan ku nos a saka, mi ta kere DOW, gobièrnu ta haña e message ku te na ora nos limpia, saka tur e kilo di sushinan, foam, cup, ku ta e fokonan di e sangura Aedes aegypti ku ta transportá dengue, Chikungunya i tambe Zika. Ora nos kaba di eliminá esakinan, p'e awa no para, mester bin ku mashinnan bin kita tur e lodo, tur e limanan ku a krese, anto eigenlijk snui tur e matanan ki kita p'e roi por hasi su trabou di un riolering. Anto esei ta, mi ta kere danki na bosan, Kanal 4, Nos Pais tambe, e mensahe ki ta bai yega Eifonan, anto si bosan por replik'é i multiplik'é atrabes di social medianan tambe, mi ta kere imágennan aki lo yega i un hende den DOW ku dos dede sintí tin ku realisá nan mes ku e otro un parti di e responsabilidat di obras públiko tin ku wòrdu ehersé. Nos ta handle awe e parti di e sushinan, mi ta spera ku den transkurso di awe tardi nos ta hopi avansá ku e roi aki ku ta kore, eigenlijk bo por bisa e ta krusa den kurason di Saliña. Boso tin intencion di haci esaki pa mas aña tambe of pa e aña aki so? No, e problema cu nos tin awor aki ta cu chikungunya a afecta 20 mil habitante dje pais aki. E motibo pakico Aedes aegypti a transporta y a yega na 20 mil persona tabata simplemente pasobra broedplaatsnan p'e sangura por reproduci su mes ta plama rond Kòrsou. Nos tin un foko pa e sanguranan aki por multipliká nan fásilmente, libremente. Ta p'esei den transkurso di aña pasá i aña 2014 nos haña nos ku chikungunya afektá 20 mil persona. Si nos no ke ripití mesun kos ku Zika i nos a bis'é den parlamento, mester limpia tur e landfillnan klandestino ku tin rònt Kòrsou i tambe e tipo di situashonnan aki kaminda bo ta weta. E awa dushi aki ta kaminda e muskita ta bai buta su webu, sorry, e sangura ta bai buta su webunan i finalmente ta bai reprodusí su mes i despues huntu ku e posibilidat di por reprodusí su mes. hiba komo vector e virus di dengue, e virus di chikungunya i tambe virus di Zika.